Kaitor kaham. Bini khairokma hamjakma paiphlaiya. Hallelujah. Tini bo haino belai kheno jora kaham. Tei Kaitor belai kuplung khe chini langmao bini kok bai khe bless khlaina thangwi tongo. Are you ready, guys? Hallelujah. Praise the Lord. Swrapsani gwnangni bagwi mol brumni langma, abono ta keplejak di. Okay, tinini title, kok bothoma, swngcharni swrapsani gwnangni bagwi, swngcharni swrapsani manwini bagwi, swngcharni swrapsani comfortni bagwi, swngcharni swrapsani manmungrokno mannani bagwi, a mol brumno, Kaitor je mol brumni yapharmani, a alaida, a eternalno ta kwmajak di. Hallelujah. Phaidi, tini Kaitor belai kuplung khe chini langmao hamario tei bini kok bai khe kuplung khlaina thangwi tongo. Chwng ready wnglaiyano receive khlainani bagwi. Amen. Ang puila norokno swngna muchungnai, tongthokjak da? Hallelujah. Ang haino hai swngna muchungnai, norok Kaitorni kogo promotion da wngwi tong? Ang haino hai swngphinai, norok Kaitorni kok bai khe yapri seui hamari da manwi tong? Hallelujah. Praise the Lord. Naidi, Kaitorni kok wngkha kwthang. Obo kwthwi hai khe pok pok klai tongnai jat ya. Kaitorni kok wngkha kwthang. Kaitorni kok wngkha tongphlainai jat. A kok nini bisingo sokpaimani bai, a kogo nwng kuplung wngwi poito taja wngmani bai, nini langmao swlaijagwi da tong, nini langmao kahamni slai kaham da wngwi tong, nini langmao tongthokmung bai kuplung da wngwi tong, nini langmao promotion wngwi Kaitorni mung kuchuk khe da lobjagwi tong. Hallelujah. Praise the Lord. Phaidi, tongmungno chwng o Kaitorni kok baino hamari wngwi tongo hwnkhe, o Kaitorni kok baino swlaijagwi tongo hwnkhe, o Kaitorni kok baino belai kheno swkangwi yapri seui tongwi mano hwnkhe, phaidi, chwng share khai rwlai siwano. Nwng ang o kok bai swlaijak kha hwnkhe, tei khoroksa chini takhuk bo swlaijak si thung. Nwng ang o kok bai, okay, hamari manwi tongo hwnkhe, tei khoroksa chini takhuk, chini jati masakrok bo hamari man si thung. Hallelujah. Phaidi, aboni bagwi chini takhuk bukhukrok, chini jati masak mare kichingrok thani o, o kokno chwng yapharwi rwlai siwano. Phaidi share khai rwlai siwano. Borok bo khna si thung, borok bo swlaijak si thung, borok bo mwthangjakmano man si thung. Amen. Hallelujah. Naidi, Jisu Khristo cross-o thwimani a kok, jeswk lakh lakh bar, koti koti bar phano nwng sadi. Hai phano abo aswk khe khakchang rwo, abo aswk khe tongthok rwo, abo akaiya. A kokno waire wai bar bar saphlaimang tong phano, khwnaphlaimang tong phano, selaiya akaiya tangwi hinma le aroni simi se chini kaham chengwi phaimani ba. Hallelujah. Praise the Lord. Ao. Tamo khlainani? Puilani borok hwnjaknai Adam kok khnaliya. Thik ase, kwswk khnaliya, tei tamle khlaina tongba? Aboni bagwino Kaitor bo saimano, yes, Adam kok khnaliya. Hwnkhe a kok khnaini bagwi joto Tripura hasteni borok simiya bo, joto India ni borok simiya, world ni joto borokno Kaitorni mokolo hamya wngbaikha. Tangwi khoroksa borok kok khnaya wngmani bagwi, khoroksa borok sumsok khlaimani bagwi, khoroksa borok Kaitorni against wngmani bagwi joto borokrok tamo wngkha? Chaya wngkha. Mistake gwnang hwnjakha. So, tabuk Adam se kok khnaya wngo, nwng ya ble, ang ya ble. Nini tam chaya tongba? Ani tam chaya tongba? Ao ani chuchu, hai khe ba ani o puilani je borok dangai pha kok khwnaya wngkha. Nini ani tam lenden tong? Kwrwi. Phiya ba chwng bini bosongni no ongkhorwi phaimani ba? A bini thwino kochogwi nini ani thani sok paimani ba? So, a thwio se, hai khe ba a borok se kok khwnaya wngwi chaya wngkha, mane thwio bo chaya wngkha. A thwi bai se ongkhorwi phaimani ba, nwng ang bo chaya o khopjak kha. Nwng ang bo hamya hwnjak kha. Phiya ba nai nai di, nini bo kunu chaya kwrwi, ani bo chaya kwrwi, chaya khlainai Adam se. Kok khwnaya wngnai sabo Adam se. A bwthaino chanai sabo Adam se. Kaitorni against o thangnai sabo Adam se. Kaitorno Yesu sunai sabo Adam se. Nini ani kunu lenden kwrwi. Sabo Adam. Kaitor khe saimaya diba? Saimano. Adam se chaya khlaio bo, nwng ya ang ya. Phiya ba bosong kaisa wngkha ba. Adamni aroni se kok phlaui chwng phaimani ba. Adamni thwi bai se swngchar gwnangwi joto borok rok achaimani ba. Bini yang twi se jotono ongkhorwi phaimani ba. A puilani borokni aroni se ongkhorwi phaimani ba. Tini tamo wngkha chaya nwng ang bo hwnjak kha. Phiya ba nini chaya kwrwi abo puilani borok se. Kaitor saimano, Kaitor sio, nini ani chaya kwrwi, a puilani borokni se. So, aboni bagwino Jisu Khristono bini songdari sajlano rohorkha. Ang je puilani borok rwmani, hai khe ba ang je ani kosol khe, mane chini kosol khe, aro Jisu Khristo, Apha tei Holy Spirit. Phaidi, chini kosol khe chwng borok swnam laiyanw. Swnam kha, tamo wngkha kok khwnaya wngkha. Abo bai tamo wngkha bebak borok sumsok gwnang hwnjak kha. Tabo o Kaitorni Kaitor, o Malikni Malik tamo khlai phi kha, bwslano rwi rohor kha o swngcharo borok swnamwi. Puila chwng swnamani borok kok khna liya. Tabuk nwng le ani songdari sajla, ang bai tongnai ani gana kukni thangsiri nwng tabuk borok wngwi. Tabuk a puilani borok hai nwng tangsidi. Nwng le kok khnanai ba kok khnasidi. Jisu Khristono rohor kha. Tamo wngkha je Adam kok khnaya wngmani, okay, a bebak kok khnayano sabo khna kha? Jisu khna kha. Thwinani bagwi gode gosi kha, gosi kha. Okay. Adam kok khnaya wngmani ta chadi, chai khibi kha. Jisu Khristo Kaitor bai rohorjak kha, thangdi, joto borokni a sumsokno nini thwi saklaima bai khe susa siri. Kare khna kha, khna kha, thwinani gosi kha. Phiya ba Bible kaham khe pori nai di. Jephru a jorani judge, okay, a jorani judge ni bwskango Jisu Khristono bacha rwjago. Aphuru a judge hai khe Pilat tam sakha ba, "Ang o borokni thani o bipring sa phano ang chaya nukya. Bwtharnani moton, majra rwnani moton mungsa phano ang nukya. Aboni bagwi tudik twi tuphai di." Bol hai khe ba chari da hwn. Okay, je twi tonmani a jaga bai khe twi tuphai kha. Tei luku saka, "Nasik di, ang norokni bwskango yak suo. O borokni mungsa phano chaya kwrwi. Bono tongmano norok bwtharo hwnkhe, mungsa swk khlaio hwnkhe, a majra tei ani saka ta sok pai si thung. Iko nahadi, ang norokni bwskango yak suo." Yak sui pai khe ble? Judge se sao kwrwi majra. Judge se sao bini mungsa phano thwinani bagwi, hai khe bwtharnani bagwi abo hai kunu chaya khlaiya kho bo. Bono yakar di. Judge se declare khlai kha Jisuni thani bipring sa phano chaya kwrwi. Hallelujah. Bo chaya kwrwi. Bwtharjaknani bagwi mungsa phano amo hai samung khlaiya kho. Hai phano nilar khe tongkha, tangwi nini ani bagwi bini thwi kosoknani nango. Nini ani bagwi bini thwi kosoknani nango. Aboni bagwi bo sakhlai kha. A thwino sakhlai kha. Tamo wngkha je Adam kok khwnaya wngwi nwng ang chaya o sok paimani, tabuk o Jisu kok khwnaui thwimani bai nini ani kaham wngkha. O Jisuni bahan swkakjakmani bai nini ani hamya hamkha. O Jisuni sakao khuktwi musujakmani bai. Okay. Kwbangma tektoro bo saka rujui namani bai nini ani kaham wngkha. Jephru sumsok chengo nwng kwrwi ang kwrwi. Haino hai jephru sumsok nakarwi rwjakha, aphuru bo oro je tabuk kwthang tongnairok kephan kwrwi. Phiyaba naidi. Chaya wngmani bo nini ani kunu lenden kwrwi. Puilani borok Adam. A chayano nakarwi rwphaikha sabo Jisu Khristo. Tabuk jehetu a Adamni daratwi chayao sokpaikha ba. Haino hai Jisuni bisingtwi a chayani yakni yogwi manphiyokha. Hakhe tabuk nwng a chayao da kwswngwi tongnai, na Jisuni bisingtwi nakarjakmani o langmano da nwng yachagwi nanai? Tabuk nini thani o se. Duitano option. Nwng haino hai a choliya jagao da nwng tongphinai, na cholijakno da nwng yachagwi nanai? Tangwi o kokno ang sawi tongkha naidi, jehetu kutung kutung chini thani kaisa example tongo. Agini 1000 kwcham, na tabukni 2000 kwtal. Agini 500 kwcham da use khainai, na tabukni 500 kwtal da use khainai? Tabuk nini thani o. Choice nini thani o. Hallelujah. Praise the Lord. Tomono nwng agini 500 kwcham twi tongna muchungo twi di. Abo choliliya. Okay. Tangwi male je India government declare khlai rwkha, 500 kwcham choliliya, 1000 kwcham choliliya. Nwng aro no aro kwlai tongna muchung khe bo nini bepar ta. Okay. Phiyaba Kaitor nono je kwtal rwmani, a je kwtal option, kwtal soi, latest, abo wngkha Jisu Khristo. Ao puilani je Adam, puilani je borok chaya khlaikha, abo bai jotono chaya hwnjakha, thing tongo. Ba tabuk o Kaitorno Kaitor haino hai tei khoroksano rwui nono kaham khlai phikha ble, tabukno kahamo himnani ya diba? Hallelujah. Praise the Lord. Thikno tongo bebakno. A je borok chaya khlaikha, abo kubui. Abo bai joto borok sumsok gwnang hwnjakha, chaya hwnjakha. Thikno. Tabuk to Jisuno rwui haino hai kaham hwnwi chwngno gosi naphikha ble. Tabuk le nwng soi right choice no ma nasinai ble. Okay. Kwbangma borok rok naidi. Okay. Obono bujina naiya. Nwng jeswk phano nini thani agini je rang kwcham 500, okay, oro Bangladesh ni borok bo kwrwngjak tongmani ba borokni bagwi o example appropriate phano wngya wngwi mano. Okay. Naidi India ni rang agi 500 kwcham remove khai rwjakha. Agini 1000 kwcham choliya khlai rwjakha. Tabuk latest tamo currency hwnkha khe 2000 note, 500 kwtal note. Kwchamno nwng jeswk phano choli rwnai tei choli manliya. Not possible. Okay. Twina muchungo hwnkhe ba nini sa twi di ta, but abo okejo. Mungsa thaio choliya bo. Same tabuk borok rokni bisingo bo ratharmungni je custom nukjagwi tongmani. Okay. Kwbang borok salaio, obo chini siri sitini simi manwi phaimani. Phiyaba ang elambakni bisingtwi nwng ang chwng jotono naithai tei sithai. Ratharmungno phwrwngwi rwnai sabo? Jisu Khristo, baithang Kaitor se. Hallelujah. Adam chaya khlaikha thikno tongo. Phiyaba bini muchungtwi bo chama bai chaya khlaikha Kaitorni against thangkha. Phiyaba a bini buddhi bai khe bo deher sudo kholobwi manliya. Bwlai bai se deherno kholob sio. Bwlai ba tei boro long last wng sinai ba. Phungo thewi nakha hwnkhe no ayang dibor kakha hwnkhe no bwlai hoi thangbaio. Haino hai lachima singsa wng phiro. Deher nuk ba je manwi no bo hui tongo. Haino hai nukjak phiro. Okay, if maybe risa phano sorwi nakha na bwlai bai. Bwswk le tongnani ba lasting abo? Haino hai ayang satung tongo korodorwi thang phiro, haino hai deher nukjak phiro. Borok je buddhi bai khe deher kholopna naikha, okay, abo bai deher sudo kholopjak liya. Age Kaitorni muchungmao tongphuru hwnkhe tamo chwngsasa hwnwi sao. Dress sudo se nangya, aswk khe glory, aswk khe chwngsasa. Phiyaba kok khnayamani bai swngchar sana kwmajak kha. Kwmajakmani bai borokni buddhi thepa laikha. A buddhi bai tamo khlai laikha, deherno cover khai laikha, buphang bwlai bai khe. Tamo wngkha? Cover se wngliya. Okay? Yang dehe ri swnamwi jao bwlai bai, bwlai kwrai thangbai, bwlai hoi thangbai. So tamo wngkha naidi. Kaitor baithang ratharkha hwnwi sao. Mera ratharwi bukur khugwi chumrwi rwkha hwnwi sao. So, aphuru'-no puila ratharmung chengo. Thwi kwsarkha. Lasimungni yakni phiyoknani bagwi kaisa januarni thwi kosoknani nangkha. Abo bai tamo wngkha? Lasimungni yakni katiwi tongwi mankha. Sal bwswk? 1 month, 2 month, maybe kwbang khe 6 mas. Haini hai ratharna nangphinai ble? Haini hai ma rathar phiyokha. Aphuru simi thwi kosoknani nango. A je januarni thwi, punni thwi, merani thwi, tokni thwi, musukni thwi, misipni thwi, a kwsarwi je barokmani, abo nono swrapchani bagwi se tam khlai? Protection rwo. Haikhe lasimungni yakni phiyogo. Abo permanent solution ya. Okay. Kaitorno chengwi rwo, temporary. Haikhe phano nwng kati tongra sidi. Jehetu nwng kwmai thangjakha nini swngcharsa. Jehetu nwng je Kaitor mani glory no kwmajak kha. Kaitorni against wngkha. Kaitor to hamjaknai Kaitor bwle. Bahai khe nono aswk sisi lolo khe lasima singsa wngwi tongma jaga ba teibo nono sitra khe tonsinai ba. Kaitor solution rwphiyokha a bukurno, a januarni bukurno phiyogwi, mane khugwi chumrwi rwkha. Abai tamo wngkha? Deher cover wngkha. Bo je tabuk nwng mera bukur ba pun bukur phano wngkha ta, sal bwswk nwng chumui tong mannai ba? Bising khe bwswk? 1 month, 2 month, 3 month, 6 month wngkha. Aboni pore nwng haino ma salai phinai. Okay. Naidi, je barokmani system, aphuru to ratharmani, aboni yagulo hwnkhe no barokmani system wngkha. Okay. Kaitorni thani-o ratharwi ma barok laikha. Sabo, sabo thangwi barok male ochai thangwi ma barogo, je chongjak ochai. Ochai bo haino belai kheno kirima singsa. Bahai khe kirima singsa male bobo borok ble. Bo joto kaisa dophani bagwi, kaisa kamini bagwi, kaisa tamnai amchaini bagwi burnt offering, hai khe ba ratharwi baroknani bagwi a nokthar bisingo ma thango, ma habo. Bini kirima tamo? Ang ba mungsa swk da chaya wngkha na. Okay, tomon wngkha hwnkhe, chaya khlaijak, mistake khlaijak hwnkhe, tamo wngnai? A barokma abo Kaitor yachak ya wngnai. Tomungno yachak ya wngkhe tamo wngnai? 6 masni bagwi, hakhe bosor kaisani bagwi a dopha chachara rang sinai. Tang hwnmale, a je soi yapharmani kaham khe yapharjakyani bagwi. Aboni bagwi ama hai ochairokno sikol se khaui ma rohoro yakungo. Jati tomungno barokmani chaya wngwi thwi phano tongwi kha hwnkhe sotonwi naharnani bagwi. Tangmale tei khoroksa sumsok gwnang chaya khlaijak tomungno abono a kwthwino naya thangkhe bobo thwi tongwi nai. So kebo a risk no naya, sikol se khai ma rohoro yakungo. Okay. So bwswk kirima singsa naidi. Nwng ratharma rathar khe, tomoni accept wngya hwnkhe? Tongsidi ble? Hain jabo temporary mas, 2 mas ni bagwi. Aboni bisingo tei accept wngliya hwnkhe ba, teibo bipod phaikhe na ble? So, Kaitor chengwi rwmani je lama, je srapsani bagwi mwchangwi tongnani lama, a lamano Kaitorno mwthagwi rwkha bwsala Jisuno kroso kanta bumani bisingtwi. Jisu Khristo kros saka permanently nini ani bagwi boli rwjak kha. Bini thwi kosokmani bai nini ani sumsok nakarjak kha. Tei o ratharmungrok valid wngliya bo kwrwi kha. Nwng tomungno rang kwchamno twina muchung khe bo abo nini wish ta, twi di ta, tamno tongma choliya bo. Nwng tabuk ratharwi tongna muchung phiro, rathar di, but abo o keju tabuk invalid. Okay. Bwswk kwbang rathar muchung, 100 ta, 200 ta rathar di. No problem. But nini thanio tabuk 10 koti agini rang kwcham tongma bai kunu value da phaino ba? Nini thani agini 1000 note 10 koti tongo ta, tam khlaina tong nwng? Okay, 100 koti, 10 koti liya, 100,000 koti phan nini thani tong sitwng, a rang kwcham tei valid wngliya bo. Abo invalid khlai rwkha, India government invalid hwnwi sai rwkha. Same je o swngcharno swnamnai Kaitor, o je borokno swnamnai Kaitor, je ratharmungno chengrwi rwnai Kaitor, o ratharmungno chengrwi rwnai Kaitorno bwsala Jisuno ratharmani bai, bwsala Jisuno boli rwma bai khe saka, agini ratharmung invalid wngkha, tabuk permanently, permanent ni bagwi tei molbrum ni bagwi ani songdari sajlano ang ratharkha, tei rathana nangliya. Aboni bagwi Jisu bo sao, "Finished!" Kwrwi kha. Paisukha hwnwi Jisu Khristo declare khlaio. Hallelujah. Aboni bagwino kha swrang di, kha tongthok di. Nini ani bagwi tabuk swngcharni mungsaswk manwi rokni slai Jisu Khristo nangsugo. Swngcharni o temporary don ni slai le, o swngcharni mungsaswk sompoti rokni slai le, rang puisa rokni slai le nangsukmani tabuk Jisu Khristo, abo le swrai swrai khe sai man sidi. Tangwi, because chwng Kaitor bai chalwi thwimungo thangwi tonglaimani. But a thwimungni yoknani bagwi Kaitor lama rwphikha, a lama Jisu Khristo. Nwng ang kwthang se tongna nang ble? Tomono kwthang hwnkhe se mungsaswk manwi value tongo. O ri ang kwthangni bagwi se o ri chumjago. Aboni bagwi se o rini value wngo. Okay. Chamung. Tomungno chanai borok se kwrwi hwnkhe a chamungni kunu value to de tongba? Ha? Nok. Tomungno tongnai borok se kwrwi khe o nokni kunu value kwrwi. Okay. Nwng je jaga hwnwi tongo, a jaga o tongnai borok se kwrwi hwnkhe a jagani kunu value kwrwi. Aboni bagwino jaga nango nwng tongnani bagwi, rang nango nini manwi khwnwi painani bagwi, chamung nango chwng chalainani bagwi. Phiyaba o chanaisa, o rangno swbainaisa, o rang bai mungsaswk samung kaham khlainaisa to kwthang tongna nangnai ble? Nwng ang tini kwthang Kaitorni jarwi, phiyaba o kwthangni slai mol brumni kwthangno chwng nango, mol brumni langmano chwng nango, tangwi hinbale o bwsak Kaitor rwmani phola rwmani bagwi se tini kwthang. Tongmano Kaitor rwmani phola rosajagwi tlangkha maneno o bwsak kwthwi. Aboni bagwi o bwsakni nangmarokni bagwi nwng tension ta nangsidi aswk. Aboni slai le Kaitor rwmani je bisingo nini langma, a langma mol brumni langma nango. A langma mol brumni bagwi kwthang tongna nango. A langma mol brumni bagwi Kaitor bai tongwina nango. Aboni bagwi Kaitor rwmani lamao himpaina nango. A lama wngkha Jisu Khristo. Hallelujah. Tini kwbangma borok dormo, dormo, dormo hwnlaio. I am not talking about dormo. Ang norokno dormoni kok waisa phano saya kho. Ang norokno waisa phano, okay, dormo khlai paidi hwnwi waisa phano ang lama rwya kho. Mwthangjakmungno yachak phaidi hwnwi se homonino norokni bwskango phaio. Mwthangjakmungno nwng nango, ang nango. O bwsak nwng bo saimano, ang bo saimano, 80 bosor, 90 bosor, bisi hwnkhe abo tai laiya. 100 do thangkha, bisi hwnkhe 120 thangkha. Lekhai man bwle 1, 2, 3, 4, 5, 6 hwnwi lekha khe 110 wngnani bwswk nangba? Kisisa se ble. O kisisa langma o body no twi nwng tension ta nangjak di. Nini main langma hwnmani, nini main joto, tamhnai je kwthang hwnwi hwnmani, abo soi o bisingni kok, o Kaitor phu khe subui rwui je langma daui rwmani, a langmani kokno se saui tongo. Borokno haduli bai se swnamo. Hadulini tam value tongbo? Kunu value kwrwi. But phu khe jephuru Kaitor bini aroni langmano nini bisingo daui rwkha, aphuru se a hadulwi value wngo. O bwsak tini nwng o bwsakno twi tini je nwng khom khom wngjagwi tongmani, obo Kaitor nini bisingo langma daui rwui a langma tongma bai nwng kwthang tongma bagwi se o bwsakno twi nwng khom khom wngjak ble. Aboni bagwino o bwsakno important, okay, ta rwdi aswk. Aboni slai le Kaitor phu khe subui rwmani, o chini bisingo chwngno kwthang khe ton rwnai, o je phola, abo se important kok. Hallelujah. Aboni bagwino John chapter 4 verse 24 o chwng nugo, Kaitor le phola se hwnwi sao. Hallelujah. Praise. Aboni bagwi bono surinairok phola bai kubui bai khe ma suri phainai hinwi sa, ma surinai hinwi sa. Praise the Lord. So kha srangdi, kha tongthokdi. Nini ani bagwi important kuk Kaitor rwmani phola se. O phola mol brumni langma nango. Tini kwbangma borok jephuru sao, "Thwimani yagulo tamo wng? Thut sabo nugwi tong," hwnwi sao. Okay? "Thwimani yagulo tamo wng sabo nugwi tong," hwnwi sao. Are bai, soi khela hwnkhe thwimani yagulo se, omo ba swrapsani khela se. Obo 100 bosorni, 200 bosorni khela se. Okay? 50-60 bosorni khela se. Soi asol khela hwnkha khe o thwimani yagulo o je phola, abo se asol khela. Kaitor narwkni ongkhorwi phaimani mungsa phano komornai jat kwrwi, bebakno tongphlainai jat mang se. Nwng ang boroni phaiba Kaitor narwkni ongkhorwi phaio. O je Kaitor rwmani langma obo thwiya jat. Obo thwiya jat. Aboni bagwi kwbangma bororok omono buji lainani bagwi nijini bokhorok buddhi bai, "O tok wngwi achaikha ta, o wak wngwi achaikha ta," rok hwnwi kwbangma explain khlai laio. Tangwi hwnmale bobo saimano je o langma thwiya jat. Aboni bagwi haino bujina bagwi tok wngwi achaikha, iko pun wngwi achaikha ta rok hwnwi hwnlaio. Saimandi o Kaitor rwmani langma bo thwiya jat. Obo mol brumni bagwi. Obo tongphlainai jat. Okay? Kaitor rwmani lama. Yes, chini Kaitor rwmani lama Jisu o him paikha hwnkhe ba mol brum babu bai, means malik bai, Kaitor bai khe tongwi mannai. Kaitor rwmani lama Jisu Khristo o him paiya hwnkhe ba tamo mol brumni bagwi Kaitorni against jehetu wngkha ba, Kaitorni rwmani lama o nwng himliya ba, phataro nwng ma tong sinai, tekto o nwng ma tong sinai. Okay. Tam nukhungni borok se nukhungo tongnai ble? Nus nukhungni borok ya, nwng goso gosi ya, ang o nukhungni borok hwnkhe ba nwng ayang phataro ma tongwi sinai. Abo bahai khe explain khlai hwnmale elembago belai kheno mol brumni tekto hwnwi sao. Mol brumni satokjakmung, mol brumni khammung. Hor kisisa yago nangwi thupoma bai se bwswk khe tekto man. Hakhe nwng o 60-70 bosoro nini bwsakno twi belai phan gwnang wngjagwi Kaitor rwmani lamao nwng himya wngwi tongmungno mol brumni bagwi nwng khamwi ma tong khe, mol brumni bagwi tekto manwi ma tong khe, abo bobo hayungno nwng tabuk uansugwi nai di. Yak kisisa thupoma bai se aswk tekto hwnkhe, mol brumni tekto bahai wngno, mol brumni khammung bahai wngno. Cricket, football jitiwi hwnwi swrapjani tongthokma se bwswk khe kha srang rw. Hakhe mol brumni langma manwi, mol brumni tongthokmung bai khe nwng Kaitorni nukhungo Kaitorno baksa ma tongwi khe a tongthokmung bahai wngno, tabuk nwng compare khai nai sidi. Mol brumni a khamwi ma tongmani tekto bahai wngno, mol brum tongthogwi Kaitorni nukhungo ma tongwi mani abo bahai wngno, tabuk nwng compare khlai nai sidi. Tabuk nini thani o. Tabuk nini thani o. Choice nini thani o. But kebono force khlaiya. Ani kunu phan kwrwi nono force khlainani. Kaitor bahaino nono force khlaiya. Choice se rwo. Tang hwnle bo nono hamjago. Okay. Choice nini thani o tabuk. Okay. Nwng chaya wngwi, nwng chaya wngwi Kaitor bai chalkha. Kok khna wngwi Kaitor bai chalkha. Thikno tongo abo. But tabuk haino hai borok kok khna liya ba Jisuno kok khna rwkha. Okay. Borok kok khna liya ba, mane, borok munusu hwnjaknai kok khna wngwi chaya khlaikha ba, tabuk kok khnanai hisabe Jisuno rohorkha, tabuk o Jisu kok khnamani bai nini ani kaham wngkha. Hallelujah. Hwnkhe tabuk aswk kwlaisa se ble kok khnanaisa Jisu Khristono bwkha bai khe poito khlainani, bono bukhuk bai khe Subrai hwnwi gosinani, bo se langma hisabe Kaitor narwkni phaimani ba o langmano receive khlainani, bo se lama wngwi Kaitor narwkni phaimani ba o lamao himnani, bo se kubui wngwi o swngcharo phaimani ba o kubuio himnani se ble. Muchungya hwnkhe to tam khlaina tongma nini bepar abo. Chajakya hwnkhe to nini bepar abo. Nwng khnana muchungya o kokno ta khna di. Okay. Nwng mol brumni langma hwnmani abono gosina naiya, hamjakya. Hamjakya khe ba yakar rwdi ta, no problem. Okay. Nwng tomoni Jisu Khristo hwnmani a kokno khwnana muchungjakya, tekto nangjago, no problem, ta khwnadi. Phiyaba kubui khe obono lama Jisu Khristo. Kubui Jisu Khristo. Okay. Kaisano lama bo Jisu Khristo. Mwthangjakmung tabo Jisu Khristo twi simino tongo. Duglam bo simino, pohor bo simino, kaham bo simino. Hallelujah. Kaitor rohormani baithang. Praise the Lord. So aboni bagwino phaidi. Tangwi chwng jora magwnang khlai lainani. Kaitor aswk khe right person no chini bagwi rohorkha. O right no, yes, right hwnwi chwng yapri sanani se ble. Tam saba just poito khlai di simi sini sao. Hallelujah. Praise the Lord. Bwkha bai khe. Jephru chwng bwkha bai khe poito khlaio, Roman chapter 10 verse 9 o tei 10 o chwng nugo. Tamo? Kaitorni mokolo kaham wngo. Jephru chwng bwkha bai khe poito khlai Jisuno Subrai hwnwi gosio, tamo wng? Mwthangjakmungno chwng receive khlaio. Hallelujah. Praise the Lord. So phaidi, tei kaisa, chwng Elembago Jisu phwrwng langmani, abono chwng swrwng laiya. Luke chapter 16. Luke chapter 16 verse 19. Luke chapter 16 verse 19. Tam swijak tong. There was a certain rich man who was splendidly clothed in purple and fine linen and who lived each day in luxury, hinwi sao. Okay. At his gate lay a poor man named Lazarus who was covered with sores. Okay. Naidi oro tamo. Belai khoroksa gwnang tongmani hinwi sao. Aswk khe gwnang bo bini ri rok bahaino pura swngsajak. Obab kwrwi. Alaida pura chamungni obab kwrwi, rini obab kwrwi. Belai kheno khom khom swngcharo. Raja hinwi mano bono. Okay. Raja. Okay. Belai kheno khomota twijak o swngcharo abo hai khoroksa borok tongmani hinwi sao. Tei khoroksa hwnkha hwnkhe belai kwrwi bigra, mai, mane mairum kolsa sudo chanani ama hai, capability kwrwi bini, mane bigra. Aboni bagwi tamo khlai bo, o je gwnang sa chamani bara, okay, khibi rwmani, abono se chajajao. Bini mung khe Lazarus hinwi sao. Okay. Khoroknwi borok. Kaham khe observe khai di, oro tam sawi tong. Kaham khe khna di. Belai gwnang, obab kwrwi, ri se bahai nai kwrwi, swngsajak. Okay, with fine linen hinwi sao. Okay. Chamung obab kwrwi, khomota to, pura tam paina muchung, Tripura hai jaga. Okay, North East hai jaga rokno kwlai saka paiman, abo hai khomota, abo hai phan gwnang, abo hai gwnang. Tei khoroksa hwnkhe sabo belai kwrwi Lazarus. A je gwnangsa chawi khibi rwmani barano se chajajao. Duita category borok naidi. Tamo wngkha hinwi sa. Okay. The Lazarus lay there longing for scraps from the rich man's table. The dogs would come and lick his open sores hinwi sao. Okay. Naidi, o je gwnangsani swirok bono swlago. O gwnangsani kwbangma, kwbangmano hwnsiwano je chaya khibi rwmani bara kwlaijak, abono khochawi chajajao o Lazarus. Swi se swlago, aswk khe leta pata. So, aboni bagwino o jorao kwbangma nong bokhorogo kaisa uansukmung phai kana. Tabukbo swngchar abo haino tongo. Ama hai category borok tongo belai gwnang. Abo hai category tongo belai kwrwi. Okay. Phiyaba tamo wngkha naidi o jagao. Finally, the poor man died and was carried by the angel to be with Abraham hwnwi sao. The rich man also died and was buried hwnwi sao. Khoroknwi no thwikha. Khoroksa hwnkhe sorgoni suarirok bai khe tlangjak kha, tei Abraham bai khe thangwi achugwi kha hwnwi sao. Tei khoroksa o je gwnang, belai phan gwnang, bobo thwikha, phobjak kha hwnwi sao. A je kwrwisa hwnkhe boro sogwi kha, Abraham bai ma tongwi kha. Mane, soi Kaitorni borokrok je jaga tongwi o, je jaga alaida khe gwnang kuk khe tongwi o, khakchangwi tongthogwi aro ma thangkha. Tei khoroksa hwnkhe thwikha, phobjak kha. Okay? And his soul went to the place of death. There, okay, there in, okay, torment, he saw Abraham in far distance, hwnwi sao, with Lazarus at his side, hwnwi sao. Okay? Naidi oro tam nukha chwng. Maybe norok waire wai porijakna, but kaham khe khwnadi. Kwrwisa thwikha, but chuknohani suarirok phai se bono soi Kaitorno poito khlainai tongmani a thaio bono tonwi kha khe tongwi mankha hwnwi sao. O gwnangsa hwnkhe boro sogwi kha soi Kaitorni against, Kaitorno receive khlaiya, abo hai borokni bagwi je swnamjakmani a thaio sogwi kha hwnwi sao. Thwimung hai khe ba thwi kwthwirok tongmani thaio. Mane tektoni thai klaisa kok hwnkhe. Okay. Ang aboni bagwi tini title tam naidi, swngcharni gwnang nomang naisigwi soi Kaitor rwmani. Okay. A mwthangjakma kahamno nwng ta keple di. Tini nwng phan phunugwi tongwi mano. Ani thani rang tongo, sompoti tongo, khomota tongo. But nini thani o langma rwnai, mwthangwi toni mannai Jisu Khristo kwrwi hwnkhe, nwng o kejo, nwng zero o. O Lazarus belai kwrwi, but swngcharo kwrwi, doesn't matter, but Jisu Khristo o gwnang, Kaitor o gwnang, aboni bagwi jephuru o bwsakno yakar kha, gwnangni nukhungni borok ba soi gwnang thaio sogwi kha. But swngcharo simi gwnang wngwi tongkha, Kaitor o kwrwi bukcha, tamo wngkha a gwnangsa, a thwimung, hai khe ba kwthwirokni hao thangwi sogwi kha. A mol brumni tektoni hao thangwi sogwi kha. Hallelujah. Praise the Lord. Nwng swngcharo bwswk rang ajina muchung ajidi, abo hamya ya. Nwng swngcharo bwswk jaga gwnangni malikna muchung wngdi, bwswk position kaham thana muchung thangdi, but logi soi mol brumni gwnang Jisu Khristono tondi. Tomungno nwng swngcharo gwnang, tei Kaitorobo gwnang, orobo nwng alaida, ain mol brumni bagwi bo alaida. Swngcharo gwnang wngwi tongkha, Kaitoro khe bukcha, mane tamba 80 bosor jora belai tongthotok, chathotok, chwng sacha, but 80 bosor paikha, o langma no yakar kha, o bwsakno yakar kha, mol brumni bagwi tekto thangwi sogwi kha. Mane mwchangno. 80 bosor mol brum, mane bujina bwle norok. 80 hinkhe lekhai mano, mol brum unended, hai khe ba eternal death. A mol brumni thwimung, abo lekha baya jat thwimung. Omo le 80 bosorni tongthokmung se. Abo le mol brumni tekto se. Ang bagwi omono bujidi. Nwng chakri khlaio khlaidi, Kaitorno submit khaidi. Okay. Nwng business khlaio khlaidi, Kaitorno submit khaidi. Nwng pori tongle poridi kaham khe, Kaitorno submit khaidi. Bebak no thik no tongo. Swngcharo jehetu chwng tongmani ba, chwng kolom khiklai samung ma khlainai, khlaiya hwnkhe mai tasa ta chadi hinwi sao. Okay. Aboni mane abo ya je o swngcharo mang kwlwgwi tonglai sinai, malik lama rwmano sudu se gosina nailiya hwnkhe ba, nini ba upai tamung sinai ba, o gwnang sahai nwng sinai ble. Bo tomungno gwnang hwnkhe a Lazarus bini table ni mairum khosai chana nangla khamu. Bo kwrwi. Aboni bagwi plate kaisa chamung sudu bo chari manya. Same, tini kwbangma swngchar gwnang hwnwi gosio, but joto borokni kok sawi tongya. Kwbang kuk borok rok gwnang hwnwi gosi tongo. Phiyaba bagwi chanani sudu khomota kwrwi. Gwnang hwnwi gosi tongo, haiphano bagwi chanani sudu khomota kwrwi. Reason tamo? Bo bwswk gwnang ya, bo bigra se, tangwi hinmale Kaitoro gwnang, a borok se soi soi gwnang. Jisu Khristo o kuplung, a borok se soi soi gwnang. Tangwi hinmale the endless treasures available in Christ. Paiya ja sompoti, molbrumni sompoti, tongphlainai ja sompoti, abo Jisu Khristo o se. Tomungno khoroksa borok Jisu Khristo o kuplung, Khristo bai thansa wngwi borok kwtal wngjak hwnkhe, bo je tongmano phano bo bagwi chanai. Okay. Tomungno khoroksa swk borok saksano gwnang hwnwi gosinai, phiyaba soi bujimung kwrwini bagwi, soi gwnang logi kwrwini bagwi, soi twi dulai logi kwrwini bagwi, bo plate kaisa chamung phano bagwi chai manya wngnai. Tangwi hinmale bini thani o chubanai kwrwi, kahamno khlainai logi kwrwi. Same oro o gwnangni position bo bahai nung sio. Bo belai gwnang. Phiyaba Lazarus bini table ni se mairum khosai ma cha sio. Thik ase, nwng chariya, abo to no problem, khosai phano chakha. Okay. Phiyaba Lazarus Jisu Khristo o thansa, Jisu Khristo bai kuplung, Kaitor bai halok bini. Gwnang sani swngchar bai halok. Aboni bagwi bini gwnang swngcharo no torok kha. Okay. Tei tamo wngkha? Thwimungni hao thangwi sogwi kha hinwi sao. Phiyaba Lazarus Kaitor bai halok, Kaitoro gwnang. Aboni bagwi gwnang ba soi Kaitor swnamwi tongmani, okay, arrange khlaimani, a kaham kuk thaio thangwi ma thangkha, ma tongwi kha hinwi sao, khakchangwi tongthogwi. Aboni bagwino nwng tamo aji, abo se important tabuk. Swngcharo swngcharni sompoti ajio oro yakarma kwlangnai. Swngcharo tongwi Jisu Khristono nini malik khlaio, tei soi malik bai halok nini hinkhe nwng seleng tongmani Jisuno bwkha bai poito khlai Subrai hwnwi gosiwi mwthangjakmung nwng sokpaijak hinkhe nwng hai gwnang, nwng hai alaida tei kwrwi. Hallelujah. Praise the Lord. Phiyaba o jaga teibo interesting hinkhe tamo? O gwnang sa thwimano thwikha. Tei a morke ha, hai khe ba a tektoni hao sogwi mano sogwi kha. Haiphano bini concern, hakhe bini je uansukma, aro thangwi swlaijakmani abo ang tei ma rwngjakha. Okay, bo tamoni saka naidi. The rich man shouted, "Father Abraham, have some pity, send Lazarus over here to dip the tip of his finger in water and cool my tongue," hinwi sao. Ang belai tekto wng sukha. Abraham o Lazarus no rohor di. Hakhe yesi busugo twi thopsa phano rohor sidi. Abo ani bwslaio nang phai khe bukhuk kwlai khe ang khakchangwi mansiwano srapsani bagwi phano, hwnwi request khlai kha. Bo morke hao tekto o kwlaijak, chuknohao tongnairokno bo request khlai kha. Thopsa phano rohor sidi twi. Hakhe abono ani bwslai phano kwlai phai khe ang khakchangwi mansi tong. Okay. Tamo kha boni pore, "I am in anguish in this flame," hinwi sao. But Abraham said to him, "Son, remember that during your lifetime you had everything you wanted, and Lazarus had nothing. So now he is here being comforted, and you are in anguish," hinwi sao. So, oro swrwngjaknai tamo? Nwng wngkha morke hao, Abraham wngkha tabuk belai better position o. O kwcharo belai kheno hakor kuthukma. Ayang nani borok yang naro phai manya, yang nani borok ayang naro thangwi manya. Okay. Abo aswk khe tamnai Kaitoro tongnairok khe comfort place tongthokmungo. A morke tongnairok abo tekto o, tei morke hani borok chuknohao phai manya, chuknohani borok morke hao thangwi manya. Okay. Tei tamo saka, nwng swngcharo belai sak sakno gwnang wngjak kha, phiyaba tabuk nini mungsa phano kwrwi kha. Aboni bagwi nwng tini oro tekto mani ma tongo. But Lazarus belai kosto o tongmani. Phiyaba tabuk bo belai kheno khakchangwi tongwi mankha. Tang bini halok Kaitor bai. Okay. So, abono bo buji mankha, a je gwnangsa je thwinaisa je morke hao klaijak. Bo buji mankha. Bini bagwi tei kunu solution kwrwi kha. Bini bagwi tekto simino bo buji kha. Aboni bagwi, yes, aboni bagwi tamo wngkha, oro tamni saka nai di, and be decided, besides, hinwi sao, and besides, there is a great chasm separating us. Okay, thaising ang share khlai kha. Then the rich man said, hinwi sao, "Please, Father Abraham, at least send him to my father's home. And I have five brothers, and I want him to warn them so they don't end up in this place of torment," hinwi sao. Okay, tam nai di o jaga o. Lazarus no simi phano haino hai kwthang khlaiwi swngcharo rohor phi sidi. Bini request tamo nai di. Okay. Bini request tamo? O je gwnang sani. Ang to morke hao kwlaijak. Ani to thwimung wngkha. Thik ase. O Lazarus no haino hai rohor phi sidi swngcharo kwthang khlaiwi. Hai khe ani khorok ba pas jona ani brothers rok tongo. Borokno thangwi sai sithwng. Hai khe borok kha kiphil sithwng, Kaitorno yachak sithwng, mwthangjakmung borokni wng sithwng. Ang hai khe tei borok o tekto o tai sok paina ta nang sithwng. Borok kwthang khemang tong sithwng. A mwthangjakmungno borok yachagwi man sithwng. Okay. Hai hwnwi request khlai kha. Okay. Tini kwbangma Kaitoro maiyaui thwinai takhuk bukhukrok obo hai kheno Kaitorno request khlai tongwi baina. Okay. Phiyaba tamo saka nai di. But Abraham said, "If they won't listen to Moses and the prophets, they won't be, okay, persuaded even if someone rises from the dead," hinwi sao. Okay. Tomungno o swngcharo kwthang tongwi, okay, pastors rok, evangelist rok, okay, prophets rok je samani kokno bo khwnaya. Okay. Kwthwirokni hani phano thangwi sawi tong, aborok tei bujiglak hai khe ba borok tei swlaijakmungo sokpaiglak hinwi sao. Okay. Tini kwbangma borok proof naio. Okay. Kaitor ano sa hamjago khe bo tamani bwskango phaiya. Bono ano sotonwi naphai man bla. Okay. Okay. Abo hai khe kwbangma borok salai. Phiyaba sai man di. Je pastor nono share khlai tongo. Kothoma kaham kubui kok. Je prophet nono prophetic kok sawi tongo nini bagwi. Okay, je evangelist nono kothoma kaham share khlai tongo. Abono bisas khlai yapri saka mane no nwng mol brumni bagwi a kahamo sok phainai. Tei extra chuknohani suari phai nini thani sapaina nangya. Kwthwirokni hani bachai phai sapaina nangya. O kokno nwng bisas khlaikha, tabuk je khnai tongmani kokno nwng bisas khlaikha mane no. Aswk baino mol brumni langma nini wngkha. Abo tei chuknohani borok tei kok khlai phaina nangya. Kwthwini ha tei bachai phai nangya. Okay. Oro tam sawi tongmo gwnangsa. Ani brothers rokni bagwi, ani khorok ba takhuk tongo borokni bagwi Lazarus no rohor phidi hinwi sao. Okay. Tabuk phano kwbangma chini takhuk bukhuk tongkho, Kaitorno siniya, Kaitorno manya. Borokni bagwi chuknohani khe khoroksa phainani nangya. Nwng ang tomungno borokno thangwi saikha hwnkhe no, a kokno tomungno borok bisas khlaikha hwnkhe no, hai kheno borok swlaijagwi mansinai, hai kheno borok kwthangno sokpai mansinai. Hallelujah. Praise the Lord. Aboni bagwi extra tei kuno extra power phai ho khe nukjak phainani nangya. Nwng je khwnai tongmani kothoma kaham, obono Kaitor nono khwnarwna muchungmani, obono Kaitor nono lama rwmani. O lama sabo? Jisu Khristo se. O lama sabo? Jisu Khristo se. O mwthangjakmung sabo? Jisu Khristo se. Phaidi, aboni bagwi bwkha bai khe poito khlai lai siwano. Bukhuk bai khe Subrai hwnwi gosi lai siwano. Mwthangjakmungno nini ani khlaina lai siwano. Hallelujah. Kaitor kaham. Bini khairokma hamjakma paiphlaiya. Tini kwbangma entertainment tomungno video hwnkha hwnkhe belai kheno share bo khlaijago, kobo khwna laio, mobo mwnwi laio. Mwthangjakmani kok hwmbru hwnkha hwnkhe tekto nangjak laio, mwnamjak laio, khwna tokjak yangjak laio, Thur hwnlaio. Phiyaba o je kok tini thaisa thaisa ongkhorwi tongmani, obo nini langmano swlai mano. Kwthwini kwthangno tuphai mano. Hamyani kahamo tuphai mano. Bemarni kahamo tuphai mano. Bigrani gwnango tuphai mano. Nwng tomono believe khlaio hwnkhe. Hallelujah. Praise the Lord. Entertainment video share khlai laio kaham kheno, nobo nai laio mar kheno, time pass khani khlai laio. But khorok bwswk o video no nai tongo, aswk nai di. Social media o kwbang kwrwngjak, only 39% tabuk live nai tongo. 40. Okay. Ang koinai, ang simiya, nwng bo haino nini bukhukno khuluk sidi. Nwng bo haino sanani cheng sidi o mwthangjakmung kokno. Nini takhukni thani o, nini mare kiching rok songni thani o, nini takhuk bukhuk jati masak rokni thani o. Sasidi. Tomungno sanani bukhuk hilugo sai manya hwnkhe share phano khlai sidi, khna si twng bo. Koroi phano khunjo sogwi si twng. Tobo mwthangjakmung lamao sokpai si twng. Tobo mwthangjakmungno yasak si twng. Hallelujah. Rang aji lainai thikno tongo. Kaijak lainai thikno tongo. Bwrwi hamjak lai, chwla hamjak lai, do abo thikno hwnwi sasi mano. Jaga sompoti thikno tongo. Dalan pas tala tangna muchungo tangdi. But mwthangjakmung Jisu Khristono yachakdi. Mwthangjakmung Jisu Khristono yachakdi. Tomungno nwng Jisu Khristono bwkha bai poito khlai maya hwnkhe, Kaitorni mokolo nwng kaham wng phai manya. Tomungno nwng Jisu Khristono Subrai hwnwi gosiya hwnkhe, mwthangjakmung nini bagwi kwrwi. Srai srai kok, direct kok. Obono hojom wng thung wngya thung, khwna tokjak thung, khwna tokjakya thung. Obono kubui kok. Nwng tomungno Jisu Khristono bwkha bai poito khlai manya. Bono nini bagwi swprakjago nwng bisas khlai manya hwnkhe, bono nini bagwi khwktwi musujago nwng bisas khlai manya hwnkhe, bo swprakjakmani bai, bahan swkakjakmani bai, nini hamya hamkani nwng bisas khlai manya hwnkhe, bo bigra wng phaima bai nwng gwnang wngkhani nwng tomungno bisas khlai manya hwnkhe, bo lasimung rwjakmani bai nini kaham wngkhani nwng bisas khlai manya hwnkhe, bini thwi kosokmani bai sumsok nakarjak khani nwng bisas khlai manya hwnkhe, bo thwiwi kwthangwi bachamani bai nwng bo haino mwthangjakmungno sokpaikha hwnwi nwng tomungno bisas khlai manya hwnkhe, nini bepar abo. Phiyaba je bisas khlainai, je poito khlainai, Jisuni bahan swkakjakmani ani kaham wngkha, bo a kahamno yachak sinai. Jisu kwrwi bigra wng phaima ang gwnang wngkha hwnwi je bisas khlai manai, bo abo bini wng sinai. Hallelujah. Praise the Lord. Jisuni thwi kosokmani bai sumsok kwrwi kha hwnwi je gosinai, a borok khakchangwi tongthogwi tongwi mannai. Jisu kwthwino mesani kwthangwi bachamani bai angbo mwthangjakmungno yachagwi mankha hwnwi je bisas khlai manai, a borokni bagwino mwthangjakmung nai. Tei Jisu nwng sani Subrai ni jephru nwng gosi mannai, aphuru nini bagwi mol brumni langma wng sinai. Seleng position-o nwng tei tongliya, direct bwsani position-o sokpai sinai. Swngcharni liya, direct chuknohani wng sinai. Mol brumni langma nini wng sinai. Langma bijabo nini mung swijak sinai. Tangwi himale mwthangjakmungni bagwi Elembago srai srai khe o kokno sao. Bwkha bai khe Jisuno poito khlainairok, nini bagwi, ani bagwi Jisu Khristo cross sakao thwikha, abono je bisas khlainairok, kwthwino mechani kwthangwi bachakha hwnwi je bisas khlainairok, poito khlainairok, tei Jisuno Subrai hwnwi gosinairok, borokni bagwi simino mol brumni langma. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Chini Kaitor kaham. Bo chwngno khibiya, bo chwngno yakarya. Bo belai kaham. Amen. Amen. Tongthok di, khapang srang di. Tini kwbangma borok guilty feel khlaio. Abo hai guilty feel khlaio. Bobo hai guilty. Ao, nwng rape, rapist, rape phan khlai kana. Okay. Nwng borok phano bwthar kana. Abo hamya. Swngcharni ain mote abo phasi rwjaknani juggo. Okay. Phiyaba Kaitorni mokolo hwnkhe tamo nakarjaknani nwng juggo, nwng nakarjak kha. Okay. Tini kwbangma borok gosi manya ble, swngcharni niyom tamba. Khoroksa borok rape khlai khe mane tamo? Bwthari bono, phasi rwdi bono, a kok mangse phainai. But nwng rape wngkha, ba rapist wngkha, ba borok bwtharkha, ba mungsaswk chaya khlaikha, ba sikok wngkha, ba dagait wngkha, ba yes, kwbangma chaya nini bisingtwi wngphano wngkha na. Kaitor khe tamo khlai nono chance rwo, salaijak thung hwnwi. Obo wngkha babuni hamjakma. Bwsala jeswk phano tomung chaya o tongdi, bupha hamjago, salaijak thung hwnwi sep rwo, jora kaham rwo. Hallelujah. Obono babuni hamjakma. Nini dol nono yakar kwlangnai. Nini logi song, nini hik, nini sai nono yakar kwlangnai. But babu kunu dino yakarya. Tangwi? Nangkhe majra bini sakao nanai, tobo bwsano hamjago. Jeswk phano chaya kotor khlaijak wngdi, aphuru bo bo hamjak phlaimangno tongo. Okay. Tini kwbangma drugs ni kok chwng salaio tei drugs ni je problem Tripura haste nukjak. Okay. Bwsala drugs manya khe twse thwinai khe jala pura wngkha. Abo hai khoroksa khoroknwi case ang ani mokol bwskang nukha. Bwsala tekto nukmani bagwi, ba drugs manya hwnkhe bo twse tongthokliya haino jala pura deher khampro hwnkhe ba, babu ano last, last ano drugs nana rwsidi. Hakhe ang jala pura tongwi se man glakha. O bupha bini bagwi drugs arrange khlai drugs naru tangwi jala purani yakni phano yok si tong hwnwi. Real fact obo. Ani khunju bai khwnamani, mokol bai nukmani kok. Naidi, bwsalani comfort ni bagwi, bwsala jala purani yoknani bagwi. Okay. A je swrapsani bagwi phano relief mansi tei hwnwi pointe arrange khlai rwo. Okay. Abo simiya. Nwng se mwkhang naithok nugwi hamjago. Mo bwrwi kahama, mo chwla kahama. Tomungno buphani nukhungo khoroksa, kaisa nukhungo tongmani yakung yak manya chwrai phano achai di. A buma bupha a bwsano bwtharwi khibiya. Tamo a yakung yak maya chwraino pusiwo. A mokol nukya chwraino pusiwo. Bono naikolo daily no samung kaham charo. Obo wngkha buma bupha babuni hamjakma. Hakhe swngcharni babu hwnjaknai se nijini bwsano bebak jorao no hamjago hwnkhe, tabuk soi babu kaham Kaitor chwngno bwswk hamjakna, just imagine phano khlai naisidi, haini kisisa phano uansugwi naisidi. Nwng swngcharni babu twtwi se aswk khe nwng nini bwsano hamjakna sio hwnkhe, mol brumni chini Kaitor, mol brumni chini babu, jotoni babu, bo chwngno bwswk hamjakna, a hamjakmani mari bo bahai khe phunukha, bwsala Jisu Khristono kroso kanta buma bai phunukha, Jisu Khristono thwi saklaimani bai, bini thwi kosokmani bai khe Kaitor bini hamjakmano phunukha. Tangwi himale Jisuni bahan swkakjakmani bai ning ang kaham khlaijakha. 1 Peter 2:24. Hallelujah. Bo bigrang phaimani bai nwng ang gwnang wngkha. 2 Corinthians 8:9. Jisu bai thansakma bai borok kwtal wngkha. 2 Corinthians 5:17. Hallelujah. Praise the Lord. Jisu Khristono bwkha bai poito khlaiwi, Subrai hwnwi gosimani bai, yachagwi namani bai Kaitorni bwsa wngkha. John chapter 1 verse 12. Hallelujah. Kaitor kaham, bini khairokma hamjakma paiphlaiya. Tini bo haino hai belai kheno yapha kuar khe phehelwi, kwbagwi nono motom suwi, hamjagwi, teibo better position o rwnani bagwi tini bo ready. Nwng tobono mungsa swk chaya khlaijak, ba aboni bagwi guilty feel khlai tongo. Ba belai kheno kha srangya wngwi tongkha hwnkhe, abo nini chaya. Guilty feel wngnani joraya. Chaya khlaikha hwnwi mogwi tongnani joraya, kabwi tongnani joraya. Babu hamjagwi tongo, chini Kaitor kaham chwngno hamjagwi tongo. Aboni bagwi kha brumwi babuni phaising phainani jora se. Tangwi hinmale bo chini sumsokno tei muitu khuliya hwnwi sao. Chini chaya khlaimarokno bo tei muitu khuliya hwnwi sao. Hwnkhe babu se muitu khuliya hwnwi sao hwnkhe nwng muitu khlainai sabo ba? Hallelujah. Phari, chwng Hebrew chapter 8 chwng nailaiano, chapter 8 verse 12. Tam swijak tong verse 12 o. "I will forgive their wickedness and I will never again remember their sins," hwnwi sao. Tam sawi tongba? Tei muitu khuliya. Borokni chaya, yes, nini ani chayano Kaitor nakar kha. Nini ani chayano Kaitor remove khlai rwkha. Nini ani joto sumsok, joto sitrano kwrwi khlai rwkha. Bo tei muitu khuliya. Tamsa, "I will never again remember their sins." Hebrew chapter 8, verse hwnkha hwnkhe 12. "I will never again remember," hinwi sao. Ang tei muitu khuliya, ang tei muitu khuliya borokni sumsok, borokni chayano hinwi sao. Nini ani chayano. Hwnkhe Kaitor malik se sawi tongo, tei muitu khuliya, tei abono khursaliya hinwi. Nwng khursanai sabo ba? Okay. Tini kwbangma borok a chaya, o 12 bosor swkang chaya khlaimani, miya chaya khlaimani, abo tei uansugwi guilty feel khlai, o khlai chawi tongo. Okay. Kaitor sao nakar kha. Phadik yapri sedi kwtal khe. A chayano ta khlai phisidi. Chwng nugo a je prostitute bwrwino holong khitari bwtharjakna nai tongmani. But Jisu Khristo tam saka, "Go and sin no more." Thangsidi, sumsok tei ta khlai phisidi. Ao, nwng prostitute, besya tongwi belai no chachara rangwi tomung sitrao sumsogo klai tongmani. But nakarnai Jisu tamsa, "Thangsidi, a samungno ta khlai phisidi, nwng nakarjak kha." Kaitor bo tini o kokno sawi tongo. Nono ano nakarwi rwkha. Kwrwi kha sumsok, bipring sapano. Hwnkhe nakarjak kha ba, nakarjak kha means tamo kahamo sok paikha. Kahamo sok paikha ba, phadi kahamo yapri selai siwano ta. A chayano tei repeat khlai liya. Abo miya swk jora nwng kwbangma chaya khlai kheno wngkha, ta khlai phisidi. Kwbangma mistake wngkha nini bisingtwi. Wngkha, je wngmani wngkha, ta khlai sidi tai. Phadi kwtal khe yapri se sidi, Kaitor nono hamjago. Bo nini sumsokno tei muitu khuliya, nwngbo ta khlai sidi tai. Phadi kwtal khe yapri selai siwano. Phadi kwplai khe yapri selai siwano. Phadi chini Kaitorni mungno kuchuk khlai lai siwano. Hallelujah. Praise the Lord. Chini Kaitor chwngno hamjago. Bo chwngno khibiya, bo chwngno yakarya. Aboni bagwino belai kheno srai srai khe swijak. Obo hai kheno nwng Hebrew chapter 10 verse 17 o haino hai pori nai phidi. "I will never again remember their sins and lawless deeds," hinwi sao. Tei muitu khaliya hinwi sao. Tei muitu khuliya. Je jaga babu kaham se sawi tongo, tei muitu khuliya, nwng tei ta muitu khui tongma. Wngkha. Okay. Kwbangma illegal relationship wngkha, je wngmani wngkha. Tabuk kwtal khe yapri se sidi. Okay. Tamole lots of sikla, ang nijibo sikla. Main problem tamo? Kaijak yawi no kaijak hwnwi luku porichoi rwlaiwi living relationship tonglaio. Okay. Abo Kaitorni against. Nangkhe kaijagwi paidi. Tobo o illegal relationship no practice ta khlai di. Abo bai teibo dong songwi tongo. Naidi, generation teibo sitrai phai tongo. Tangwi borok rok legal wngjak laikha. A sakni muchungmano fulfill khlainani bagwi borok se siniliya. Okay. Tamo? Je mano arono bakhlai se rilaikha a hamyao. Rang ajinani bagwi jeswk black samung, jeswk hamya samung phano borok rok yapri sena bagwi tiyar wng laikha. Yok di aroni. Specially ang niji sikla ba ang joto sikla rokno warn khaio. Nangkhe choice khai di, kaijak di, kaijakmani yagulo no a soi sinimungno rwdi ani logi song. Aphuru no nukhung kaisa bisingo thansa khe tong di. Kaijaknani slai swkang, ang hik sai wswk wng sinai ba tei tamo sla hwnwi aro yapri sena ta thang di. Tini gari accident tangwi wng, because jotono dalal tei driving license swnam laio. Bo tomungno soi soi swrwngwi no driving license najak hwnkhe accident kisa wngkha mu. But tini tang accident aswk kwbang wng. Officers rok bo haino o rangni bagwi tamo nari gari chalna rwng rwngya, jotono driving license twi laijak. Bwswk rwkha sla 8000, bwswk rwkha sla 9000, bwswk rwkha sla 5000. Okay. Government rok, okay, je Accident no kati rwna bagwi kwbangma lama naitugwi tonglaio. But main lama bobo ba? Nwng je borokno driving license rwi tongo, kaham khe chalok rwdi bono. Rwdi rwng rwngya naidi, jephuru rwngo abo yaphar di ta. Nwng kwrwngrokni thani o jephuru steering sok painai, aphuru no safety bo sok paisinai ble, accident less wngsinai ble. Hwnkhe nini thani o rwswk rwngya kho nwng, aphuru se hwnwi khe hwnkhe ba accident wngsinai ble. Nwng nukhung hwnwi Kaitor bai declare khlaijak ya kho. Okay. Nwng lukuo sakhi rwya kho. Hwnkhe nwng abo sure se kwrwi kho, kada kaijak laino, kada kaijak laiya. Okay, je chwlani bwsak bini logi song bwrwini bagwi kwthar. Je bwrwi bini logi song chwlani bagwi kwthar wngna nangnai, abo kwswk kwrwi kha. Okay. Nwng kwthar wngna, kwthar khe tongna nango, abo nwng sai se manliya. Kwthar tamno nwng sai se manliya. Nwng haino se blindly yapri sei tongo hwnkhe, bahai wng sinai ba? Saimandi right bobo. Bwrwi chwla swnamwi rwnai Kaitor no. Nukhung swnamwi rwnai Kaitor no. Je swnamwi rwnai malik tamo dagi abo hai kheno yapri sedi. Nwng haino muchungtwi yapri sena ta thangdi. Mungsa phano man glak. Teibo se zero phaisingo nwng yapri sei tongo. Teibo se thwimung phaisingo nwng yapri sei tongo. Okay. Aboni bagwino situation kwbangma phainai, phaiya wngya. Hamya hwnkhe khardi aroni. Aro engage wngwi tongna ta naidi. Okay. Phaidi, Kaitor kwbangma chwngno phwrwngkha. Phwrwngwi tongo, teibo swrwng lainai. Ang koyo, the body of Christ. Okay, Kaitor chwngno yapharmani. Phaidi, teibo swrwng laiyano. Phaidi, teibo kaham khe yapri sa laiyano. Phaidi, haste Tripura o Kaitorni mung bai kuchuk khlai lai siwano. Phaidi, swngcharni borok tongma hai khe chwng tei tong lai liya. Phaidi, kwthar ba kwthar hai khe tong lai siwano. Phaidi, kaham ba kaham hai khe tong lai siwano. Hallelujah, praise the Lord. Ang oro bodol khaknani bagwi, hakhe Kaitor chwngno bodol bodol wng lai, walai lai thung hwnwi o group no riya. Kwtha lainani bagwi se. Kaitorni nukhungni borok ba nukhung kaisa wng laina bagwi se. Kaitor hamjaknani bagwi se Jisu Khristo rohormani ba a hamjakmung, a hamjakmungo tonglaina bagwi se. Phaidi kaham kok hamjak lai, kwtha lai, khairok lai, yapri sa laiya. Okay. Swngcharni borok bai, swngcharni borokni kok bai khe ta thokaijak sidi. Soi, hamari gwnang kok Kaitorni kok bai yapri sa di. Nini life belai swngchar changnai. Kaitorni mung belai kuchuk khe lobjaknai nini bisingtwi. Bini ha teibo extend wngnai. Amen. Hallelujah. Kaitor kaham. Bini khairokma hamjakma paiphlaiya. Norok tini aswk jora rwui, aswk khatung khaja khe mwktwrwi phailiya ha ang sai mano. Hai phano Kaitorni kok jephuru khwnao mwktwrwi swrai ma thango. Omo hai jora kwbangma borok thuo, specially kamio tongnai rok khwnai tongo. Okay. So, nwng sai mankha Kaitorni kok bwswk important. Aboni bagwi nwng tini oro online o tongo. Ang koinai, the body of Christ no, o group ni bisingtwi Kaitor chwngno use khlaina muchungjago. Use wngnani bagwi ready wngbai di. Hallelujah. Praise the Lord. Dakti kheno Bisramganj o kaisa fellowship chengjaknai, Agartala chengjaknai. Obo khe Tripura hasteni kwbangma thaio fellowship chenglainai, Kaitorni kogo kupulung lainai, Kaitorni kok bai himlainai, poito o kupulung lainai, poito bai khe yapri selainai. Juddo o silai o guli kwrwi hinkhe a juddo harinai je borokni yago silai tongo, silai guli kwrwi hinkhe. Nwng Kaitoro tongo, Kaitorni kok kwrwi hinkhe, nwng Kaitoro tongo, poito kwrwi hinkhe, nwng Soitan bai kwlai sakeno mechenjaknai. So phaidi, aboni bagwi chwng Kaitorni kogo kupulung wnglaiano, poito o taja wnglaiano, silai o magazine kupulung khe nalaiano. A magazine no tamo kupulung nangnai? Poito kupulung no nangnai, Kaitorni kok kupulung no nangnai. Tomono Kaitorni kok kupulung kwrwi hinkhe, okay, silai o guli kwrwi hinkhe juddo mechenjaknai. Tabuk silai o tomono guli tongo, poito tongo hwnmani no dhamaka hone wala hai. Kaitorni kok nini bisingo ani bisingo kupulung, poito o chwng tabuk taja wngwi tongo. Okay, kulum no get out hwnwi chwng rohorwi mankha tabuk. Cancer, bemar, virus no get out hwnwi rohorwi mankha. Tangwi Jisu Khristoni kwsa bai already chwng hamrwi rwjak kha. Jisu bai thansa wngwi borok kwtal wng kha, hamya kwrwi kha. Chuknoha bai swngcharo kaisa mungno yapharjago, a mung wng kha Jisuni mung. A mung bai khe chwng get out hwnwi sa khe ongkhorwi ma thango. Hamya hamsidik hwnkhe hama hamo. Buphang thaidik hwnkhe buphang bwthai ma thainai. Hallelujah. O nokhong hamsajak se hwnwi declare kha mane no. Abo hai nwng sinai. Tang hwnba le chini bukhuk, chini baital tabuk. Rungno yang nani ayang naro twlangna bagwi baital nango. Tabuk je position o nwng tongo, maybe abo comfort wngya phano wng mano. Tabuk comfort position o thangna bagwi tamo o bukhuk bai sasidi, Jisu chani Subrai. Okay. Tabuk je nwng position o tongo, tabuk je nwng position o tongo. Okay. Maybe abo Kaitor bai chaljak phano wngna, sadi, ang bwkha bai Jisuno poito khlaikha. Jisu chani Subrai. Twrwk twrwk khe sogwi phaidi, nini baital bai khe. Gosiwi phaidi. Jisu ani bebak hwnwi. Tamo Kaitor nono use khlainai bini mung kuchukni bagwi. A thwimungni yogwi kwthangno nwng sok painai. Amen. Phari kaswk nwng sitwng jotono hambai. Kaitor chwngno khibiya, yakarya. Tini bo chwng bless wngkha, hamario kuplung wngkha. Amen. Khna jotono tiyar tongbaidi, chwng khna hwnkhe group o, yes, Bible study khlai lainai. Chini WhatsApp group o, The Body of Christ ni. Tini hwnkha hwnkhe chwng live. Tabuk obo haino je mansak live o waisa, tei group o waisa. Obo khe chwng Kaitorni kok bai mang kuplung lainai, tei kwrwng lai tong lainai. Amen. Jotono hambai, Kaitor kaham, bini khairokma hamjakma paiphlaiya.